Aijjar video wa beggúnottú fúni baade share gorón sa, beci informative uggúa video. Beggúne fúniyóre céc foijjonto fúniba, erfore oinno zone fúni faribálla hámaká share goríba. Aijja óilde 15 tarík August 2026. Aijja Malaysiar hóboror mazé leikké dé emozin, aññí deikkí dé héntun hoóidde, ziyán ekkán hotá neillíl, 5000 maincóre Bormar mazé repatriate goríbou, wafes di félaibou, en hoiyóre ziyán 5000 maincóre dibou buli hoóil, yían mazé mazé nodibou hoiyóre hóbor neillíl yó. Ehón Malaysiattún, Malaysiar foreign ministerottún media ókkolore hoiyé dé mozin, media ókkole leikké dé mozin aññí explain gorí diyóre baiththá goríyóre ki buli hoilé, 1000 maincóre ítara identified goijjé, 1000, mane already identified óiye, ítarare decór mazé, Bormar mazé wafes dibolla. Ére Bormar national ó no hoó, honó uggúa zator koumor nam dóri yó no hoó, buijjó né? Ehón ki Rohingya naki oinno koum yían hoi no fari, kintu Bormar refugee hoiyé. Toi Bormar refugee hoódde óile héçe, Rohingya goille, Ceng goille, Kachin goille, Rakhine goille, buijjó né? Zará refugee no óiba, adiyó refugee status olla buliyóre Malaysiar mazé aigiyói, héndilla manúic ínoré yó refugee hoón za, refugee hoi fare. Buijjó niya? Decór bútore conflict or zoriya, maramari zoriya, dec sáriyoré aigiyói, ítara añáráre sahara do, UN ore hoó, ítarare yó refugee hoó za. Tóile ítara refugee óine naki no, yían identify goríbou de, verify goríbou de, ya refugee status gole naki no gole, UNHCR gorí fare de. Buijjó né? Toi enanor mazé 1000 maincóre already ítara identified goijjé de, decór mazé foóñsai dibolla already identified óigiyói. Héndilla hoiyóre foreign minister or torfóttun mediare hoiyé dé mozin leikké 5000 olla wait gorá no foribó, 1000 ziínoré identified goijjé agottú ín foóñsai di félaiyum. Héndilla hoór, ehón Allah hoit fare ére ki koum foijjé dé hénnan. Hoit fare Rohingya, hoit fare oinno oinno koum Bormar, buijjó né? Toi aró endilla hoiyé dé ki ítara ére news or mazé leikké dé mozin ítarare foóñsai dibar agottún hítarar safety security r uore age priority diya foribó. Kiyólla decór bútore beci maramari, larái, buijjó né, maramari beci solodde ólla fottí zaga zaga tarár safety security asé né naki nai yían ensure gora foribó. Yían Bormar loi hotá hoiyóre hítarare héndilla gorí mozbut gorí diya zaibó de. Ar yíanor mazé UN ottú yó cooperate gora foribó, kiyólla UN e bes zanibó de manúic ín ki refugee laikká naki no, ítara refugee óine naki no identify goríbou de, buijjó né? Tarfore zaiyóre Bormare dibar agottún hítara safety security ensure goríbou, tarfore ítarare decór mazé fanir line e ship loiyóre, héndilla boat loiyóre repatriate goríbou de héndilla ariya, buijjó né? Toi hoi no fari dua goríba ére ki koum foijjé honó bái 1000 añár kiyal ín ziyól hánattún héndilla camp ottú óit fare, maybe, Allah zane, hontú ítara 1000 maincóre identified goijjé hoór, dibolla mani ítara ready óiye 1000 hín. Héndilla buli hoóra. Te ehón foijjonto decór bútore hálot de honó subida nai, beggúne hoibar fottí ekkán part or mazé decór bútore maramari, larái. Buijjó né? Te héçe manúic hondilla gorí survive goríbou, Allah hoit fare. Te Borma agency ítarar safety security r zimma loi fare, ehón hoódde óile ítara zaibou, loi zaibou, Malaysia dibou de, lobou de, Malaysia ki sai suti oinno thaloma manúic gún dibou niya. Insaniyoti hodin fottí zonottún asé, beggúnottú asé, hár ekkán dece insaniyotir ki agottún kiyal raká foribó, manúicoré wafes dibar agottún. Insaniyotor helaf de honikka no goríbou. Toi dua goríba hoi no fari, ére bútore ki koum foijjé, hon koum honnún dedde nan. Tobe ítara nam dóriyóre honó uggúa koum zator hotá no hoó. Cúdu hoiyé dé ki, Bormar refugee, Myanmar refugee, 1000 ore añára already identified goijjí, tarare añára wafes dibolla buli añára ready. 5000 olla wait no goijjum en hoór. Toi yián ekkán informative video buzíyore, informative news mone goríyore onorálla share goijjí, beggúne oinno zone fúni faribólla share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.